Azul fell-awen, azul fell-akent. Tagi d timugent-nwen i kenwi, s teqbaylit d teqbaylit. Tura ad nwali tagnit anda dduklen asemmad usrid d usemmad arusrid. Deg umedya, ad awiɣ tabrat i baba. Ad awiɣ tabrat i baba. Ma rriɣ-d kan tabrat d amqim, ad d-iniɣ ad tt-awiɣ i baba, neɣ ad tt-awiɣ i baba. Ma yella rriɣ-d kan baba-nni d amqim, ad d-iniɣ ad s-awiɣ tabrat, neɣ ad as-awiɣ tabrat. Tura ma nesdukkel-iten i sin yid-sen, baba, tabrat ad uɣalen d imqimen, ad d-iniɣ as-ttawiɣ. As-ttawiɣ. Neɣ ad as-ttawiɣ. Am tebrat am baba-nni uɣalen d imqimen. Di tazwara sɛiɣ rebɛa wawalen: ad awiɣ baba tabrat. Di taggara, acḥal n wawalen? Rebɛa wawalen daɣen. A, s d amqim, tt d amqim, awiɣ. Twalam? Ur beddlen ara. Tikti yiwet-is, akken tella tekti tamezwarut i teqqim, ɣas akka beddlen yismawen, uɣalen d imqimen. D annect-agi ilaq ad nger tamawt belli asemmad usrid yettwaru i yiman-is d amqim, asemmad arusrid daɣen yettwaru i yiman-is d amqim. Ma yella d isem, iban belli ad yaru i yiman-is. Tura, tazelɣa n tnila-agi, ad s-nernu cwiṭ. D acu ad s-nernu? Tazelɣa n yimal. Imi nettmeslay ɣef umyag, ad s-nernu tazelɣa n tnila. Tazelɣa n yimal, tazelɣa n tnila, amyag. Deg umedya, ad d-iniɣ, ad d-awiɣ tabrat. Neɣ, ad d-awiɣ tabrat. Tazelɣa n tnila nniḍen d n, diɣ ad n-awiɣ tabrat. Neɣ ad n-awiɣ tabrat. Tagi tazelɣa n tnila. Ma rniɣ-asen amqim asemmad arusrid, yakk neɣ usrid, ulac d acu ara ibeddlen n waṭas. Deg umedya, ad d-awiɣ tabrat i baba. Ad d-awiɣ ar ɣur-i tabrat i baba. Ma rriɣ tabrat-nni d amqim, ad d-iniɣ ad tt-id-awiɣ i baba. Ma yella d baba kan i rriɣ d amqim udmawan, ad d-iniɣ ad as-tt-id-awiɣ tabrat. Ad as-id-awiɣ tabrat. Ma yella di sin yid-sen i ten-id-rriɣ d imqimen, ad d-iniɣ ad as-tt-id-awiɣ. Ad as-tt-id-awiɣ. Twalam? Ad d-awiɣ tabrat i baba. Xemsa wawalen. Mi d-nerriɣ ismawen-nni d imqimen, xemsa wawalen. Ad as-tt-id-awiɣ. Seg yidis nniḍen, ma neddem tazelɣa nniḍen, kif kif. Ad n-awiɣ tabrat i baba. Mačči ad tt-id-awiɣ ɣer dagi, ad n-awiɣ ɣer dinna ɣur-wen. Ad n-awiɣ tabrat i baba. Ma yella tabrat-a yuɣalen d amqim udmawan, ad d-iniɣ ad tt-in-awiɣ i baba. Ma yella d baba kan, ad d-iniɣ as-n-awiɣ tabrat. Ma yella di sin yid-sen, baba, tabrat uɣalen d ismawen, d imqimen, ad d-iniɣ ad as-tt-in-awiɣ. Ad as-tt-in-awiɣ. Twalam? Xemsa wawalen. Ur beddlen ara. Ma yella yiwen deg-sen iruḥ, ad ixaṣ cwiṭ, neɣ ad yeqrem unamek n wawal amenzu. Awal amenzu d acu-t? Ad as-d-awiɣ neɣ ad as-n-awiɣ tabrat i baba. Cwiṭ n tamawt ɣef wawal-agi yakk merra. Mesliɣ-d fell-as, nniɣ-d amḍan n wawalen yiwen-is, ur yettbeddil ara. Ma llan di tazwara sin wawalen, di taggara s yimqimen ad naf sin wawalen. Ma llan rebɛa, ad naf rebɛa. Ma llan xemsa wawalen di tazwara, ad naf xemsa, ɣas akka beddlen yismawen, uɣalen d imqimen udmawanen. Wakken ad tefrez tikti. Tamawt nniḍen, a neɣ ad yiwen-nsen. Yal wa s tegnit-is, d aya. Ur zmireɣ ad d-iniɣ a awiɣ, ad d-iniɣ ad awiɣ. Ur zmireɣ ad d-iniɣ a yini, ma zemreɣ ad d-iniɣ ad yini. Zemreɣ ad d-iniɣ ad as-iniɣ neɣ as-iniɣ. Ad akked a, zemreɣ ad ten-sdukleɣ, neɣ ad as-nernu ed, neɣ ur as-rnuɣ ara dagi a, akken bɣiɣ, ilmend n tegnit-is. Tamawt taneggarut, tikwal yettlal-d ara mi ara tezwir tagest, ayen umi qqareɣ tagest nekkini, ma yezwir wawal i umyag-nni. Ad-agi akked tazelɣa n yimal, tagest timad-is, tagest deg wawal. Ayɣer? Mi ara d-iniɣ wwiɣ tabrat. Twalam? Wwiɣ tabrat. Wwiɣ-tt. D acu ma nniɣ rriɣ-as ad awiɣ, tt-nni, ur zmireɣ ad d-iniɣ ad awiɣ-tt. Ad tt-awiɣ tabrat-nni. Ama d tasɣunt, tagest-agi tezmer ad tili d tasɣunt, mi, akken, acku. D amqim amattar, am, acu, amek, melmi, anida, melmi. Neɣ d tawinest tigejdit, tilellit. Am deg umedya, mi ara d-nini tawinest, mbeɛd ad tt-nesḍfer. Win ara ixedmen kra, yeḍra waya ara yeḍrun. Hata. Tamawt taneggarut, llan kra n temnaḍin, am idis-ina n Tedmayt, qqaren ad tt-id-tawiḍ-tt. Di temnaḍin nniḍen akk qqaren ad tt-id-tawiḍ, ini qqaren ad tt-id-tawiḍ-tt. Wagi mačči d tuccḍa, d ayen yellan ɣur-sen. D acu? Ad d-nawi fell-as ameslay abeɛḍ n wussan. Awal-iw ar da, tanemmirt-nwen, ar tasgilt nniḍen, i kenwi d kennemti. Tanemmirt-nwen, ar tufat.